APHLC pen mass rally kepadopon along raikom saikhi atum pen chingdoi rinrindet. Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Serdihun Aklam along APHLC asong pen mass rally ajaimek kedengpon. Lapen labangso along ongdung amuluk armu chijengpon. Vothatlangso pen kilometer throkbak kehelo adak APHLC All Party Hill Leaders Conference rat chari asong pen rat thurpak pen armu chijengpon rinti. Labangso ajaimek kepamanpon along kecheng ahut ke raikom saikhi atum pen armu pachijengpon longledet. Anparta APHLC atar pangthek ta raikom saikhi atum pen kachibung ajok chingsek planglo. Aphi aron pen lam chedansi armu pachijengpon longlo. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Democracy long live! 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 Inqilab Zindabad! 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 Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Assam Police itum aphan lake therpherere! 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 Latum chison nangbarnoi! An kachison pangtang nang! Yai kathor pai nang ma! Yai kathor pai nang ma! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Assam Police itum aphan lake bel itum kroikre! Go back, go back. Bongo Sena, go back. Go back, go back. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Tribal unity long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Hemprek longle ti. RSS go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! Bongo Sena go back! Go back, go back! Bongo Sena down, down! Down, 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 down! RSS down, down! Down, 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 down! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Hemprek! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen aron semar nangji! Semar nangji, semar nangji! Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen aron semar nangji! Semar nangji, semar nangji! Keche aso aphan voter list pen ingthan noi. Keche aso aphan voter list pen ingthan noi. Hemprek longle tik. Keche aso aphan longle patta pen ingthan noi. Keche aso aphan longle patta ingthan noi. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal kachesong pangtang nang ma? Tribal kachesong pangtang nang ma? Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen aron semar noi. Semar noi, semar noi. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen aron semar noi. Semar noi, semar noi. Hemprek longle tik. Netum sase. Hemprek longle tik. Netum sase. No autonomous state. No rest. No autonomous state. No rest. J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. 48 pen, di Assam Police Act angdengso 48 along ta, angdengso kalilo, section 48 along ta pulo, 47, 48, 47 lalo 48, la nanglitum an ta porhe tame, police atum cheporhehedet, lahelo netum aphan avive pen nangkekhang pini. Abinong e nangkhang un-e netum aphan. Jok pen nangkhang un-e. Ning kangsamjin pensi keklemji ke. Democracy alanglitum gonotontro kapiphuklo lake. Democracy kapiphuklo. Lasi democracy kapiphuk longledetji aphan ta nelitum rally pini kebilo. যাতে democracy, গণতন্ত্ৰটো ভাঙিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছোঁ আজিকালি। আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আমাক পিচফুল প্ৰচেছনটো যাবলৈ নিদিছিল, কিন্তু আমি পিচফুল। ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই, 144 CrPC। 144 CrPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে, স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যন কাৰণে। সেইটো আমি এইটো সন্মান কৰিছোঁ, সেইটো ঠিক আছে, কিন্তু আমি প্ৰচেছন কৰিবলৈতো 144 নাই, বাধা দিবলৈ 144 নাই। এই ডেমক্ৰেচি আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে ভাঙিছে আৰু ট্ৰাইবেলসকলক আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিছে, ছাপ্ৰেছ কৰিছে, আমাক দুখীয়া কৰিছে, আমাক মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্টো নিদিলে, চাকৰি নিদিলে, আমি যিটো পাব লাগে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টকা, সেইবিলাকো আমাক বঞ্চিত কৰি পেলাই ৰাখিছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলে দুখীয়া হৈ গ'ল। আৰু এই চৰকাৰটো, এই বিজেপি চৰকাৰটো আমাক আকৌ বেছিকে দুখীয়া কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আমি যুঁজিছোঁ, যিমান ট্ৰাইবেল আছে, খাচী হওক, কাৰ্বি হওক, তিৱা হওক, গাৰো হওক, ৰেংমা হওক, ডিমাচা হওক, যি হওক, কুকি হওক, আমি সকলোকে একতা হৈ থাকিব লাগে বুলি আমি এই ৰেলীটো আজি কৰিছোঁ আৰু কৰি থাকিম আমি। সেইটোহে, ধন্যবাদ।